Bonswar e byenveni pour en lot Tet a Tet. Ozordi nou koz en size lanvironnman. I fer mwan en tre gran loner pour akeyir dan stidyo en zonm ki ganny dekrir konman ero lanvironnman ou menm en warrior, parey nou dir an Angle, en zonm ki tre koni, in fer bokou e pe kontinyen fer bokou pour proteksyon lanvironnman Sesel. I fondater premye group lanvironnman non-gouvernmantal ki baze lo Praslin, apele Terrestrial Restoration Action Society of Seychelles, mye koni konman TRASS. I fer mwan en gran plezir pour akeyir Dokter Victorin Laboudalon dan stidyo. Bonswar, konman sa va? En pti kouyere trwa fwa par zour. Mon mazinen ou an plenn form, sa ve dir. Wi, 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 wi. Dokter, lanvironnman, en lanmour, en pasyon ki nou dir i anpes ou pran retret, ou'n pran retret, ou ankor pe travay menm pour lanvironnman. Akoz? Kote i vini sa pasyon? Sa pasyon in arive akoz, ou konnen mwan en marmay ki'n grandi dan bwa Sans Souci. Nou bezwen en zak, nou mont anler Trwa Frer, nou al kas en zak, nou desann avek. Prezan, mon ti annan mon granmanman, li ti travay dan forestry. I anmas lagrenn Tantan Makab, Beau Vallon, anmenn dan nursery Sans Souci pour plante. Dan mon letan lanfans, mon'n touzour vir lo nursery, plant santol, plant lezot pye dibwa. E nou ti annan en zoli fore dan bann rezyon forestry, e nou ti war bann zoli pye dibwa pe plante, olye konmela ou war zis lalyann ki pouse. Sa ve dir ou'n kontinyen sa tradisyon ou? Sa tradisyon. E sa ki'n pli lans mwan, ler mon'n al Diego Garcia, pour lanmer, mon'n war kantite destriksyon ki pou fer sa baz militer Ameriken ki'n fer lo Diego Garcia. Zot ti bezwen kas brizan, kas koray, met landrwa kot bann soumaren nikleer pou kapab pase, e kantite destriksyon. Bann dimoun ki pa'n laba pa konnen, me mwan konman mon'n laba, e mon dir ek mon bann zanmi, mon dir, mon pou tourn Sesel, e ler mon pou tourn Sesel, mon pou ganny en sans pour travay dan lanvironnman. Selman nou konnen lanvironnman, i annan kantite field ki ou kapab al ladan. Selman ou lentere in plito avek forestry, avek lafore e lakot. Wi. Me selman ki nou bezwen konnen, ler avan sa, Sesel pa ti koz ditou lo lanvironnman. Lemonn pa ti koz lo lanvironnman. Si ou al get en liv ki apel Silent Spring par Annette Carson, li ki pe warning lemonn, i dir be parey TDT, sa kemikal ki ti servi pour met dan latet bann marmay konsernan lipou. Be si ou annan en pti kwiyer an Lerop, ou kondann lavi prizon avek sa. Be prezan ki zot fer, zot transfer li dan bann pei Afriken, zot donn li en nouvo non, zot fer bann keksoz koumsa. E la kot lemonn i konmans bouze. E 78, ler mwan mon antre dan konservasyon, Forestry and Conservation, e sa Forestry and Conservation dan Minister Lagrikiltir avek Land Use, zot ki'n devlope pour vin sa Minister Lanvironnman ki annan ozordi. E lanvironnman i en keksoz ki'n sorti dan lagrikiltir, ki apre in lanse, in vin en gro keksoz ki nou war ozordi. Zisteman, si nou pou fer sa konparezon, letan ou ti konmanse e ozordi, konmela nou fer plis tapaz lo lanvironnman, parey ou dir, wi, me selman konman en pei nou bezwen devlope. Eski ou santi ki devlopman ek proteksyon, konservasyon in mars men an men avek kanmarad, oubyen enn in depas lot, oubyen enn in ganny neglize lo depan lot? Non, mon krwar ki'n ganny neglize konsernan lo proteksyon. En serten letan, ti'n monte. Si en dimoun i dir, a, ou'n kas lalwa lanvironnman, ou pou dan gro problenm. Ozordi, ou kapab kas lalwa lanvironnman, lanvironnman i anmenn sa lofans kot AG's Office, i ale, i dormi laba pour lavi, ou pa war li tourn ankor. Be akoz nou pa'n sever, akoz nou'n perdi en pti pe? Be en serten letan ti'n fini pe en tribinal pour lanvironnman. Be sa ti'n fini e i pa'n materyaliz zanmen. Konmela, en dimoun i vini, par egzanp, ou pa'n met ou seat belt, ou pa'n met ou seat belt, ou lo semen, lapolis war ou pa'n met seat belt, ou pou ganny kondannen. Be sa kondannen seat belt i pli o ki ou bwar en keksoz, ou zet dan bor semen, se pa ou, ouswa ou dump en keksoz, I annan lalwa, lalwa, nou annan zoli, zoli lalwa. Enn parmi bann pli bon lalwa ki annan dan Lafrik. Nou problenm se pour met li an fors. Enforcement i en gro problenm. E nou pa kapab kontinyen fer lalwa si nou pa kapab met nou lalwa an fors. Me kwa ki manke? Kwa ki manke? Ki mannyer nou pa pe kapab fer enforcement? Be mwan, mon sipoze fer enforcement, mon pa le al ankour, tanga sa lot dimoun i a pran en avoka, prezan i al met mwan anba presyon. Mwan osi kanmenm, mon manm lafors, mon war sa konmsi i difisil pour mwan. Me non, ler ou'n vin dan lafors, ou bezwen a tou pri, ou a pe protez sa lalwa ki form par pour met li an fors. Se lafors ki bezwen met lalwa an pratik. I annan bann lorganizasyon, ki annan zot bann warden or whatever, zot, zot dwatet protez sa lalwa. Me si ou pe fer li konman en fars, apre demen ou trouve lot kote laba, napa nanryen ki pe marse. E pourtan nou dir nou sanpyon lanvironnman, proteksyon lanvironnman. Ay, ay, ay. Nou ankor lwen, lwen e lwen pour nou ale. Savedir lalwa i enn, kwa lot landrwa ki nou kapab met en pe plis lanfaz, ou santi? Be lanfaz, par egzanp, nou annan nou bann landrwa kot in brile. Nou sipoze replante, retabli sa landrwa. Be ou war parey dan Praslin, ou war landrwa ki annan plis ki 150 an, 200 an, in brile, personn pa'n fer nanryen. La i annan plas ki'n brile en an pase. Ozordi nou al laba, nou kalkile, nou dir, OK, la i bezwen 1500 plan pour met la. 1500 plan, al demann permisyon ek sa son met propriyete, son met propriyete i dir napa problenm. Be sa lorganizasyon i bezwen ganny peye pour donn ou sa plan. Nou la ki volonter pour nou fer plante dan landrwa. Nou pa realize ki sa i a pe fer nou en paket ditor. Nou delo i pe al dan lanmer, i pe touy sa ki nou annan. Parey ozordi, bann dirizan lemonn i dir, fodre plant pye dibwa. Nou trust annan 12 an nou pe plant pye dibwa. Egzakteman. Dirizan lemonn prezan ki leve. Ou konpran? Nou bezwen get sa. OK, la nou'n deside pour nou plant pye dibwa, nou plant pye dibwa. Ou dan bann teren difisil, dan bann montanny, bann landrwa kot en pti pe lerozyon, ki mannyer i ete en pti pe pour zot sa bann rebwazman? I annan landrwa difisil akoz dan lafore, parey sirtou Praslin la, bann landrwa ki'n brile plis ki 50 an la. Zour ou ale pour al plante la, i annan en lennmi ki pe esper ou la. Lekel sa? I annan en lalyann ki apel lalyann san fen. OK. Li, ou pou war li pe bouz, bouz lo bann pye dibwa, konman met en pti pye dibwa dan later, i atak sa pye dibwa. OK. Savedir, ler landrwa i brile la, osito posib, apre en an, ou kapab replante, replante. Nou annan landrwa ki nou'n plante, ou rapel sa dife ki ti lot kote, Fon Ferdinand, Fon Dalbaris, laba. Ozordi, ou pas laba, ou pa remark zanmen si i annan en dife ki'n pran. Mon krwar si zot ti fer reparasyon apre dife ti'n pran dan bann landrwa, ozordi nou pa ti pou trouv Praslin dan kalite sitiasyon ki ete ozordi. Konbyen letan, letan ou regard Praslin, parey nou ale, i annan bann landrwa ki nou vwar zis later rouz, zot pe fer rebwazman. Letan ou assess, ou gete, konbyen lannen ou krwar pou pran pou kapab refer sa bann landrwa? E eski i posib refer sa bann landrwa? I posib refer, ankor dan 50 an. 50 an, en? Wi, ankor dan 50 an pou kapab. E prezan, kot i annan le problenm, si sa propriyeter i dakor, i donn ou sa permisyon pou replante, i fasil. Ler ou al zwenn en propriyeter, dir, "E, pa tous mon landrwa." Ou pa pou kapab tous landrwa sa dimoun. Akoz Konstitisyon Sesel i fer provizyon pou pa tous landrwa dimoun. Be selman, ki kalite delo nou pe gannyen? Ki kalite delo nou pe gannyen pou nou servi? Akoz sa dife ki'n arive lo propriyete. E i annan propriyeter, i kapab annan dife kot li, zanmen ou war ni son figir, ni nanryen. I pa ni enterese pou li vin la li. Pa dekouraz ou selman sa? Non, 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 non. Demen, letan mon ale, prezan, zot a dir, be, ti annan en dimoun ki'n deza dir keksoz lo la. Kalite plant zot servi anler dan montanny? Laba i annan, parey, i annan en plant ki apel bwa mon per. Bwa mon per, rezyon Mahé ouswa Silhouette ou pou al war li, Mahé ou pou al war li oter Salazie. Ou pou al zwenn li laba, Silhouette ou pou al zwenn li dan Zarden Maron. Me Praslin i pouse sitan lo Plateau du Sable. OK. I bon pour sa landrwa? I bon pour sa landrwa, bwa rouz, bwa zoliker, lezot bann dibwa montanny. Akoz nou, nou pe plante. Nou pe plant lo montanny pour rebwazman sa montanny. Nou pa pe plant dibwa komersyal, nou. Si bwadnat in vini, nou pe plante dan en landrwa, nou a plant bwadnat, wi. Me selman, nou pa pou al plant en karo bodanmyen, karo tantanmakay, ou konnen sa bann dibwa komersyal. Dibwa komersyal, i annan son seksyon, i annan son landrwa, i annan nursery ki fer bann dibwa. Si nou ganny demande pour tan kalite plan komersyal, nou a fer plan komersyal, nou a donn sa dimoun. Me si nou pa ganny order, nou pe konsantre ek rekouver sa montanny ki ou annan. Prezan i annan UNCCD. Sa vedir United Nations Convention Combat Desertification. Me nou, nou small island state nou. Nou napa dezer kot nou. Nou annan land degradation, degradasyon later. Nou, nou bezwen fer fason pour nou protez sa later, anpes sa later desann pour al dan losean. Akoz ler i al dan losean, i ede pour touy nou bann espes ki lakot osi, ek sa delo later roz. Sa menm ou war nou, nou pe plant kantite mangliye. Sa mon ti pe al dir, zot pa zis dan montanny, zot anba lot kot lakot osi. Ki mannyer pe ale laba anba? Fantastik, en? Fantastik, i annan ki nou'n plante. Tou kalite mangliye? Pa tou kalite mangliye, mangliye fler napa Praslin. Mangliye zonn napa Praslin. Prezan, la nou'n entrodwir mangliye zonn, in konmans pouse, nou ase satisfe, mannyer in pouse, nou konnen, ler en pye i a vin en gran pye, i a donn nou bonpe lagrenn e i ava protez sa lakot e i anpes sa delo, sa labou later rouz desann dan delo sale. Dokter, mon konnen pour dir sa en gro travay, i koute sa ki zot pe fer. Dernyen fwa mon ti Praslin, mon ti ganny sans vizit zot nursery, en kantite plant zot in mete. An term finansman, eski i fasil pour zot kapab fer sa kalite travay volonterman, volontarya? E erezman, nou travay bokou lo proze. Erezman, ziska prezan, nou ankor pe ganny proze. Nou, menm proze enternasyonal, nou tap laport, akoz la dernyerman, nou fek ganny en proze SADC. Direk. Nou, i ed nou pour nou kapab fer sa travay, e an menm tan, i annan bann zenn manrmay Praslinois ki pe travay, ki ed zot pour zot ganny zot lavi normal ek sa kalite travay nou pe fer. E nou annan en kantite, kantite landrwa pour nou plante lo Praslin. E ler nou sa, nou demann permisyon avek sa proze, nou dir nou bezwen tan dimoun, nou bezwen tan plan, nou bezwen tel nursery, e tou sa ki ou war nou pe fer, se finansman ki nou gannyen atraver proze. Proze lokal, nou tap laport, proze lokal, proze enternasyonal, nou tap laport. OK. Trass pe fer son pti bout pour sanzman klima. Eski ou krwar lemonn nou pran li serye? Mon konnen COP26 fek vini, fek fini, en ta koze, i annan ki dir, ou a dir ti en PR exercise. Ki ou panse? Eski lemonn pe pran sanzman klima serye? Eski Sesel pe pran sanzman klima serye? OK. Sanzman klima, nou devret pran li pli o serye. Akoz nou bezwen pran li pli o serye, nou annan keksoz ki nou'n erite lo sa later, konman nou Sesel, nou bezwen protez li a tou pri. Akoz, par egzanp, si ou sorti Gulf of Oman, ou mont Yemen, ou desann dan lakot Somali, ou antre dan Mozambique Channel. La, obor Mozambique Channel, i annan en trezor pour Sesel. Be pour ou protez sa trezor la, ou bezwen sakrifye en lot zil ki dan son lakot pour kapab protez li. Si ozordi, la konmela konman pe koze, lo sa kannal ki mon pe dir ou, i en highway pour supertanker. Mwan, mon lo Picard, mon debout lo Picard, mon get laba dan lanmer, mon war supertanker i pase. Preski toulezour i pas supertanker. Si zanmen en zour en tank i fer en kolizyon, i kas an de, demen bomaten, nou perdi. Nou perdi tou sa ki nou erite lo nou trezor al laba. Prezan pour sorti, ki ou bezwen fer pour alerte? Eski nou, dan sanzman klima, nou'n prepare pour si taler, demen bomaten, i ariv en aksidan la, dan zonn la, ki nou fer nou Sesel? Konman nou ki pe protez sa pour lemonn? Mon pe dir ou, sa Lasonpsyon la. Lasonpsyon, mon klasifye li konman en pikan dan Losean Endyen, mwan. Lasonpsyon i annan en zoli lanmer, i annan en zoli fon maren, son lans i fantastik, son zafer. Be son later in epize. Depi an 1800 ziska 1900, zot in zis tir gwano lo Lasonpsyon pour met dan kann Moris. Personn pa dir nanryen sa. Pour ou pour kontinyen protez Aldabra, la, pa lontan, fek fer 50 an depi ler nou pe protez Aldabra. Mon tir mon sapo pour bann dimoun ki'n protez Aldabra pour tou sa letan. Pour konbyen tan nou pou kapab kit sa landrwa dan fason ki i ete? Ou pe sizere i annan serten keksoz ki arive lo Lasonpsyon? Lasonpsyon, i bezwen annan en runway enternasyonal. En runway parey en runway Lapwent Larue, akoz Lasonpsyon pli gran ki La Digue li. Sa runway, demen bomaten, i ariv en ensidan, en Antonov i kapab pran tou depi son bato, tou son lekipman, met lo Lasonpsyon, nou'n pare pour zot al deal sa oil spill ki arive la. Eski nou prezan, nou annan kek survey ki nou pe fer, si zanmen i ariv en lensidan koumsa, ki nou pou fer? Annan en pe dimoun i pe opoze selman sa bann sizesyon parey. Be ki, i opoze, wi, mon dakor, opoze. Ou prezan, ler in ariv en lensidan koumsa, ou a dir mwan ki pou fer. Ou pa kapab les ou eritaz, ou pa kapab les ou trezor ganny abime akoz en dimoun, i pa'n viv laba, i pa'n reste laba, i pa konn laba li. Mwan, mon pe dir ou sa, akoz mon'n laba, mon konnen. Mon debout lo Picard, mon war supertanker i pase. Ziska ozordi ankor pe pase. Menm kanmenm zot in donn li 30 000 notik avek Aldabra, i ankor pe pase. Si sa lensidan i arive, lekel ki pou ganny blanmen? Enteresan. Prezan, pour ou fer sa, ou bezwen annan dimoun ki'n pare, pa i annan sa NGO, konmsa NGO SEP. I annan en komisyon ladan ki apel Komisyon pour Lanvironnman. Li, zot ti date ralye tou bann NGO ki pour lanvironnman. Ou donn training pour dife, ou donn training pour delwil, ou donn training pour, si zanmen en zour sa lensidan, mon pe dir ou, i arive, nou kapab mobilize. Ou mobilize, ou annan ou dimoun. Si demen i annan parey ti arive en bato, i monte Moris ek delwil, kanmenm senk, sis dimoun ou anvoy laba, zis ou pe ganny sa knowledge. I kapab dan lot pei in ariv en lensidan, ou dimoun i ale pour li al ganny sa knowledge, akoz ou sipoze protez sa. Savedir ou santi pour dir lo sa kote nou pe negliz en pe, nou pa pe fer ase. Be pa pe fer. Letan nou pe koz an term proteksyon, nou pa pe prevwar. Wi, nou pa pe ede pour si sa problenm i ariv en sel kou avek nou, ki nou pou fer? Par egzanp, si ou ale, Torti in pri dan delwil, baswa in pri dan delwil, dougan in pri dan delwil. Eski ou anvoy enn Lostrali pour al tir delwil lo la, ou anvoy lot Lanmerik pour al tir delwil lo la? Oswa ou pou bezwen annan ou dimoun ki ou train dan ou pei Sesel pour kapab fer bann louvraz? Me sa mon krwar dan sa domenn la, nou devret pli serye, gete pour nou kapab fer keksoz. Dokter, i enteresan sa ki ou'n dir, en laspe ki mon vwar Tracy i fer byen, se angaz bann zenn, angaz bann zenn marmay dan konservasyon. Zot fer bokou lo Praslin, zot menm annan bann pti marmay ki nou pou dir 6 an, 7 an, ki enplike avek zot. Ki mannyer ou vwar larelev dan sa sekter? Dan sekter, bann marmay zot byen ankourazan, zot partisip ase byen. Par egzanp, ozordi mon pran en group, mon anmenn nou pour al plant mangliye. Semenn prosenn, i al plant mangliye. Ankor dan 2 mwan, i al plant mangliye. Ler i ariv senk fwa i pe plant mangliye, li sa zanfan, li fini konnen ou i plant mangliye. Prezan, si nou anmenn group, nou dir, tel dimoun ki ansarz sa group, al plant mangliye, marmay i fini konnen koman i plant mangliye. Ou ankourazan, i ankourazan, en? Me i ankourazan akoz demen ler ou pa la, ou konnen sa pa pe fini la menm, sa pe ganny kontinyen. Sa ve dir annan larelev. Wi, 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 definitivman. Ou'n byen ganny rekonnet pour ou bann travay konservasyon, menm lo nivo enternasyonal. Ou'n ganny award Commonwealth Points of Light, ki Larenn, ki byensir dirizan bann pei Commonwealth in donn ou 3 lannen pase. Ki mannyer ti ete pour ou sa? Non, akoz mon pa'n ekspekte sa, me selman apre sa pli ki sok mwan, ki ler Liniversite Sesel in apel mwan. Konmsi i zis en semenn diferan ek kanmarad. La ou santi i annan dimoun ki apresye ou kontribisyon ki ou ganny fer. Dir ou papa konservasyon Sesel, ou kontan sa, non? Ou santi ou konman papa konservasyon? Non, me ki arive? Bon, pour mwan ganny tou sa bann tit rekonesans. Non, pour ganny tou sa bann lenformasyon, sa bann keksoz pour mwan konnen. Akoz ou bezwen kalkile. Mwan en zanfan Sesel, mwan. Mon ne la, mwan. E prezan tou sa bann keksoz i deroul mwan, i deroul la. E menm, i annan letan ki mon ti fatige dan bann lafore, mon ti pe fer plonze. Mon annan en master, mwan. Ah bon? Wi, mon fer plonze soumaren tou. OK. Ou konnen, mon pa ti konnen sa bout. Akoz nou en pti pei, nou. Prezan ou bezwen devlope dan tou keksoz, sirtou dan konservasyon, dan domenn, wi. Mon fer bokou plonze, e menm dan lagon, al dan kannal la, dan Baie de Passe la, mon koule anba. Anba, ou a dire dimoun i balye la, napa okenn nanryen ki pouse la anba. Ou'n sanse, sa ve dir. Wi, wi. Me letan ou pe fer tou sa bann aktivite, tou sa bann travay, i annan osi senk liv ki ou'n kolabore pour ekrir. Ki mannyer ti ete sa kote pour ou? Ti OK akoz la ki ou pe tir sa ki ou annan, ou pe met li dan lot langaz ki demen kanmenm ou ava ale, sa i ava reste konman levidans. Pour en lot zenerasyon ki vini, i ava trouve kot ki travay ganny fer. Sa ve dir, mwan mon'n fer sa, en lot dimoun ki pou vini pou fer en lot travay ki pli o, servi sa baz ki mon'n travay lo la. OK. Par egzanp, lontan, ou al La Digue. Ler ou ariv Anse Réunion, ou get dan plato laba, ou war tou bann lakaz i met lo ros, lo pilye ros. Akoz sa bann dimoun ti met sa lakaz lo pilye ros? Akoz ler laba i plen, delo i monte, delo i reste dan plato. OK. Ler nou prezan nou pran nou dimoun anvoy Lerop al etidye arsitek, draftsman, zot vini tir lakaz anler, i met ater a plat. Ler laba i plen, delo i antre dan lakaz, i debous laba aprezan. Bon, kwa si ou al en pei parey Oland, ou pou trouve bann konstriksyon ki zot fer dan delo. Zoli konstriksyon dan delo. Nou, nou fer lekontrer. Wi, nou, nou fer lekontrer. Ba isi, ba laba. Zour lanatir pou reklanm son drwa, napa en imen ki pou bare. Nou dwatet protez sa planet ki nou lo la pour en lot zenerasyon ki a vini apre nou. Konmsi, e konpran osi ki arive dan lanvironnman. Kekfwa ler nou, parey nou dir, letan nou fer nou devlopman, nou pa neseserman port atansyon, nou prefere kekfwa detri, se sa kekfwa ki ou pe dir, nou prefere detri. Nou le lanvironnman i accommodate nou, olye nou, nou accommodate lanvironnman. Ou bezwen al gete ki lanvironnman i kit pour ou deryer, pour ou kapab adapte avek li. I pa pou adapte ek ou zanmen li. Zour i pou reklanmen, ou pa pou kapab bare. I annan en zoli non, Tizana, mon a gete si mon ganny li byen, Laboudaloniana. En fouzer. Wi. Akont nou en kou sa enn. Sa fouzer, bon, dir ou sa fouzer, bon, dan letan manmay, bon, pa ti kontan li ditou, mwan. Akoz? Konman ou glise dan bwa, ou tyonbo li, son bwa osi kase kou, deboule menm. Me selman sa, li ti tous mwan. Konmsi tou letan mon travay dan konservasyon, mon pa ti ekspekte si en zour en plant andemik Sesel pou apel apre mwan. E mwan, ozordi, mon fyer sa, i apel apre mwan. E fiy pour mwan, i annan son vizit gide, son tour guide, ki apel Laboudaloniana Tour. I servi sa non. E si ou al lo Google, zis ou Google sa Laboudaloniana, ou trouv li, otomatikman i monte. E mon dir mersi pour sa bann dimoun ki krwar ki mon merite pour ganny sa loner avek sa plant. En gran loner, anfet. En gran loner. Menm ankor 500 an, e ken resers ki pe fer, zour i tonm lo sa plant, sa non i monte. Sa non i monte. Ki pli gran satisfaksyon ou gannyen dan sa ki ou pe fer? Ou'n pran retret, ou ankor pe enplike bokou, mon pa krwar zanmen ou pou arete, mon krwar letan ou nepli kapab net menm ki ou pou arete, akoz sa i dan ou. Ki pli gran satisfaksyon ou gannyen dan sa ki ou pe fer? Non, me letan ou plant en plan, ou war plan i konmans fleri, i konmans aport fri, la ou dir, yes. La nou fer keksoz ki mon satisfe avek. Wi. Pa reste nou bokou letan, ki mesaz ou pou dir avek, mon konnen, pep Seselwa, lotorite, gouvernman, bann NGOs ki, wi, nou koz lanvironnman labous plen, nou annan lanvironnman a ker, nou bezwen lanvironnman pour Sesel akoz i depan lo la zisteman pour tourizm, pour tou keksoz. Ki mesaz ou pou dir zot? Mon mesaz kot i fer mwan pa satisfe sa ozordi. Konbyen lannen i pe dir pa bezwen zet salte dan semen? Eski ozordi sa keksoz i pli pir ki avan? Me mon krwar fodre nou aranz en pe nou soulye. Akoz mon krwar pa si kliyan i vin Sesel pour vin get sa bann keksoz koumsa. Akoz mon krwar nou bezwen nou ganny li byen kler, nou dwatet protez nou lanvironnman a tou pri pour nou kontinyen egziste. Akoz si Sesel pa egziste, nou imen nou pa pou egziste. Nou dwatet protez Sesel, protez nou zil, protez lemonn, pour nou tou kontinyen egziste lo later. Dokter, mersi bokou. OK. Vwala nou ero lanvironnman, nou environment warrior, Dokter Victorin Laboudalon, ki'n donn nou en bon pe keksoz pour nou pans lo la, letan nou koz proteksyon, konservasyon lanvironnman Sesel. Mon swete sa enn size in enteres ou. Ti en plezir, byensir, pour annan li dan stidyo, e nou ava donn randevou dan ankor en semenn pour en lot size dan Tête à Tête. Bonswar, bonn kontinyasyon ziska ki nou rezwenn.